Bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, Bang. Saya kagak ucapin, abang mau di atas aja kamar ucap. Ah, beda, Bang. Kalau emang ke teman saya, kalau bang kagak pernah lihat ya, Bang. Beda, Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, itu tandanya lu orang beragama. Burung rame di atas papan. Yang nongkrong makan di tape. Siapa ini saudara di depan? Orang laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng, Bang. Padahal mau di pinggir batu. Tidak ada besan laki baru datang. Lalu, Bang, buka pintu. Enak aja lo kira batu lo buka-buka pintu aja. Bang, kayak bolongan kayak cendana sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala, Bang. Kang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang ke rombongan dengan segala hormat, emang diterima dengan senang hati. Bukan gitu, Bang. Betul. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Agak salah nih rombongan datang kemari tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Iya, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantar Bang Melinda yang cantik cerita, kagak nanti ya rombongan Bang Mujahid datang sini. Lantaran siapa? Bang Melinda? Bang Melinda? Iya. Ikan gabus, ikan rawa yang diburu desa sama banyak emangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya Bang Melinda di sini ada tiga. Pom Melinda yang mana? Bang Mujahid, katanya Bang Melinda ada tiga, bener kagak nih? Dia baru datang. Loh, di belakang Melinda 60 tahun. Lah bukan. Oh, bukan. Bukan itu, Bang. Yang muda. Yang muda. Tuh, samping sol ada Melinda, baru aja lulus SD. Wah. PA. Pom Melinda jadi pengantin kan, Bang? Yang jadi pengantin. Iya. Tuh Pom Melinda punyanya punya bapak. Siapa namanya? Nah, nanya. Nah, lu tanya. Sebentar. Iya. Maaf, Bang Mujahid, nama dari babenya Pom Melinda siapa? Harudi Effendi. Siapa? Harudi Effendi. Yang kenceng. Harudi Pelan Effendi. amat pengantin. Pengantin lo keker, keren, putih-putih, soalnya kecil kayak rumpit. Kalau itu emang di sini tempatnya, Bang. Mau ngapain lu? Mau masuk? Kalau soal masuk masuk gampang, Bang. Kembang putih, kembang saman, kalau salak banyak durinya. Maksudnya? Nanti mau beli dari dalam dompet kanan kalau boleh nggak bangun salak buat dirinya. Tawa pakai salak. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, bisa emas mahal harganya. Coba kau sebut minta apa? Loh, mau bayar segerobak emas maharnya. Waduh. Bang, kurang ajar banget bisa lagi tinggal harga. Hei, yang dimaksud sama orang sini kurang luping baru tahu orang gede mati cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lu biar terangin. Hubungin lu keluarga Melinda punya palang pintu. Ini mesti rumit palang pintu. Oh, nggak palang pintu. Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya. Nah, nih. Lu mau ngapain? Kabur. Kasih tahu dia. Bang, beli paku ke Ciawi, pulangnya mampir ke pasar Semanan. Kagak usah suara gue kencang. Jangan ngaku anak Betawi kalau belum punya yang namanya permainan. Coba lihat. Hei, jangan banyak-banyak, aspalnya panas. Buruan dah. Lu ada yang kayak gitu? Lurus bukan sembarang lurus. Lurus yang di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jepol lu punya palang pintu. Lanjut, Bang. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu bukan palang. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu. Belum kelar gue. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya yang patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Bang, kasih tahu Bang. Orang lu tunjuk. Iya. Jadi kasih tahu. Kasih tahu. Sekarang Bang Wahidnya aja suruh. Jangan, dia udah rame. Lu sih tangan nih Bang Wahid. Lu nyerang. Apa lu kata usir? Lu yang usir. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang mesti tahu yang namanya kali sama. Oh, kali terus? Iya. Kalau mau tahu yang namanya jawara, saya bukan sombong, bukan permainan. Ayo musrak. Musik. Iya. Sama. Manten gue nyengir aja kayak kuda. Lalu. Minggir. Minggir manggar minggir, gua demen kalau orang gendut-gendut pakai manggar minggir. Petik kelapa jangan yang cengkir. Kelapa muda jangan ditusuk. Lebih baik lu pada minggir sebab rombongan gue pengen masuk. Eh lo kata dapur masuk. Sini sini main palang pintu. Gua tahu main palang pintu. Ngelestariin kebudayaan Betawi. Budaya Betawi kudu dilestariin. Namparnya bohong-bohongan dong. Gua dibayar pakai duit beneran, gendut. PA. Walaupun kita marah sama orang. Betul. Yang namanya kita main palang pintu, namparnya bohongan. Contoh gue marah sama temen gue nih. Nih gue marah sama si Ali nih. Waduh. Bohongan. Emang tadi dia bagaimana? Dia begini, tak tulisan begitu. Dia begini. Nggak boleh. Nyontoin. Nggak boleh gitu. Buah kedongdong babi jakar. Pohon padi warna emas. Lu gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Parah bang. Bener kata lo, pohon padi berwarna emas, kelapa puan di tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mail, cemong jarang keramas, perempuan banyak naksir. Wah. Paling enak rokok Haji Samsu. Cuy. Apaan tuh? 10.000. Paling enak rokok Haji Samsu. Rokok Haji Samsu rokok keren. Emang benar. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya boketek. Kenapa? Sekarang tahun berapa ini? Tahun 23. Mana ada tahun 23? Iya. 2023. Iya masih begitu. Kagak ada lagi namanya anak Betawi main kekerasan. Maksud? Sekolah lu? Lah, gue jelas gue sekolah, gue dapet jenazah. Ijazah. Ya kayak orang-orang. Ijazah. Maksudnya begitu. Benar. Iya. Sekarang gue tanya sama lu. Tanya apaan? Kuda kakinya berapa? Oh, gampang kok, anak kecil bang masalahnya. Udah ditanyanya ya. Lah gua. Anak kecil juga tahu yang namanya kuda kakinya 4. 8. PA. Lah. Kuda kakinya berapa? Tong, kuda kakinya berapa? Dah, 8 deh kakak sekolah. 8 dari mana? Coba lu jadi kuda. Ya, lu kerjain. Coba lu jadi kuda. Ini hari gua diwadani dikerjain gua nih. Ya, coba gua pengen tahu. Lah, gua jadi kuda nih. Iya, lu jadi kuda. Ini tuh. Nah, kuda kalau gua lihat kaki dari depan ada berapa? Ada 2. 2. Kalau dari samping kiri kuda kakinya ada berapa? 2. 2. Dari belakang? 2. Jadi 6. Dari sebelah kanan? 2. Jadi 8. Lu PA gua. Lu ngajak tebak-tebakan gue. Ya gua. Binatang apa yang paling keren, paling ganteng? Lah, enggak ada binatang ganteng di. Binatang mah tetep binatang, mana ada yang ganteng? Binatang ada yang maco, yang keren. Siapa? Apaan? Tahu enggak lu? Kagak tahu. Beruang kaya. Oh, kaya. Dia kagak tahu. Kagak. Kuda. Kuda gantengnya dari mana? Kemana-mana pakai sepatu, sepatu kuda. Pakai kacamata, kacamata kuda. Ya kuda paling keren. Ini sih urusannya berkelahi beneran antara kita bang. Nih lu kenalin nih. Adi asli tulen anak kota bambu. Kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya doan sama kesagu nih tangan gak pernah bacot lu bakal gagu. A U A U U dong gue. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, gue jago, waduh kita buktiin siapa yang bakal bagi. Tadi lu iringin pengantin dari atas enak. Sholatullah. Giran gua kenapa? Kedebak, kedebuk, kedebak, kedebuk. Yang benar. Ini ibarat kata begini nih. Apaan? Paling enak air kelapa. Dimakan enak rasanya. Abang empok jangan lupa, saya tunggu sawerannya. Mantun gua mah. Cuma terserah. Gua pukul lo. Lu coba. Cak, cak, cak. Muka gua dicomot kayak cucian piring. Lah gua. Tangan lo ada berapa? 2. Kaki lo? 2. Kenapa pakai tangan satu? Karena lo kecil gua anggap. Sombong banget. Lo jadi pakai tangan 2. Pakai tangan 2. Benar-benar. Cak. Enak tuh kemarin. Nih. Cak, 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 cak. Aduh. Ini hidungku. Gua mau Bang, yang berantem aja biar ada yang mungut nih. Oh jadi. Tangan lo buat terasi. Mbak, enak kalau diginiin kita. Hah? Kita buka dikit kasih. Ah, pas kelihatan tuh. Kabuk tangan. Coba kalau bisa. Pecah nih. Coba. Jos. Enak ya. Enak nih kiri nih. Coba aja kalau pukul. Gua kecak. Coba. Buat, buat, buat. Dulu. Dari sini kita ngambil. Waduh. Ini masa bohongan. Iya, perjanjian mah kagak pakai golok, Bang. Ajar, Bang. Mana goloknya? Gua jadi Goloknya mana? ini jadi duit. Ini jadi duit, golok jadi duit. Mana? Hah? Apaan? Wah, goloknya diketekin, jago banget deh. Masukin ah. Masukin ah. Lah, orang celeduk pondok kacang dah, golok aja tuh bendo diketek. Bukan main jago banget. Tenang, saya kan Golok. Alhamdulillah, wa syukurillah, kalau ada tambahilah. Salah masuk mah. Ya, tangga. Tenang kok. Apa-apaan sih? Lah, kemarin lebaran aja kayak gini 6 juta nih masalahnya. Mampus ini. Yang bener lu main. Mau kencang-kencang, mau pelan-pelan. Gua gebrak lu lu. Pengantin enak terus tadi kira gua tebak debuk. Diem aja lu. Ambil dah. Gua minta ke sono. Tenang lagi ngerokok kantong. Oh, penyawer. Lagi ngerokok kantong. Iya, mau ngeluarin duit. Kakinya gatel. Ayo ini tajam. Kacat. Datang lah. Bang, balik. Balik aja jagoan udah kalah. Ntar dulu masih ada gua. Bilangin pengantin lu, Bang. Gampang dapetin mantan gua. Ntar dulu, lumayan. Nah. Sampai dulu cepat. Cuman di sini doang. Oh, jadi ini nganten mantan lu. Mantan gua. Mantan pacar. Mantan majikan. Mantan majikan. Oh, mantan majikan, Bang. Gok aja. Ayo minggir. Bang, rambut panjang jangan dikepot. Ambil cinta dalam hati. Ini lu bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawin sama banci. Lah gua kalah, gua dibayar, PR. Oh, jadi lu dibayar? Gua dibayar. Bang, paling enak goreng emping-emping matang taruh atas piring. Artinya? Kalau ngomong jangan selamat garing, ntar batang lelu gua bikin suruh. Bang, terakhir kali tadi Bang baru dibilangin ke saya, Bang. Brain saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Maksudnya gimana? Gua benci sama yang namanya berantem, mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, salam. Damai aja dah. Damai. Gua capek berkenalan dulu. Buset, lu bohongin gua. Ajar kata lu. Emak gua sendiri gua bohongin. Lu kayak om Salo, kang bohong lu. Jalan-jalan nonton ini. Jatuh pegangin PA. Mana jago-jagonya lagi? Oh, jadi abang jagonya. Kalau pengantin lu curang. Apa? Curang mana? Bawa jagoan sekali dulu. Bukan mana? Mana? Lalu gede-gede, lalu iut-iut. Lu kagak lihat iut-iut ini kerendam. Jadi abang jagonya. Abang nyari jago, ayo mundur, Bang. Oh, begitu. Tapi kalau abang nyari jago, ayo maju. Buset. Gulali gula Jawa mi tek tek ayam penyet. Gua gulik mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang paling enak ikan penyet. Iya. Di mulutnya mah londo. Oh begitu. Lu kata muka lu kagak penyet bang. Tapi perempuan sini minta gendong. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang mati. Oh, jadi. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat hidup Oh, bo, jadi kamu buktikan bang. Gua pengen tahu. Jangan banyak banyak. Bikin tangan dari tembaga. Temen gue jatuh, bukan jatuh. Jatuh jadi sebelah lagi. Oh itu. Bang, kalau udah siang jangan nyari lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Weh. Lu enak aja lu yang bayar orang suruh bacok. Lanjutin. Lanjutin. Lanjutin bang. Ya. Bang paling enak di sate. Ya. Ini Keramat Jati. Oh begitu. Lu ngomong jangan kate-kate. Takutnya kayak sampai mati. Hei. Kok dia dapat? Lu diem aja. Ah, gimana bang? Apa yang udah boleh masuk ke rumah saya? Kalau soal masuk soal gampang bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger rombongan lu bisa ngaji, coba bang lagu sikit ente bawain. Bang paling enak kue bikeh. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sikeh, ngaji semua masuk ke belakang ya. Coba dong bang, gua pengen denger. Mana belakang lu? Ya, ini gua denger nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mantap. Ah, gua tadi udah assalamualaikum. Cepetan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma shalli. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa ke sini berat. Kita doain nih kedua pengantin jodoh, rezeki ini panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Barakallah, Bang, kalau begitu boleh masuk deh, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.